Mangmangan ni Jacob T. Pig in a blanket. Niluto ni Mama na. Adino na ni Papa. Paparazzi. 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 Yeah, nah, nah. I've got a feeling that tonight's gonna be a good night. Good night. Yeah, good night. Black-eyed peas ka. Good night. Joshua, malaminak. Naglamiis. Ka malamin? Ah, nakasaka-saka ka pa eh? Apa na jirwa? O di unagan. Ito tani. Garod. Adatisan. Jay, doon tayo. Dali, liga. Ano nando doon? Show me around. Diyos ko, mamamatay ako sa'yo, Jake. Kung mag-ginaw-ginaw. Ikaw ay wala lang. Wala lang. Ako'y nang yung ngatog. Naimas si Pig in a blanket? Naimas? One. One manong. One ading. One. Ajay. Adino jangato. Adino tibalay mo. Ading. Jay. Ay manong. Ay, naglamiis. Sumuktan, jabala yun. Isyak. Ang ginaw naman dito. Jeez. Mekan, sumuktan? Ang ka malamin? Siyak malaminak. Malaminak. Ni, haanan. No, that's dirty. Narugit datan. Yak. Yan. Kanak man nga rod. Nay, natinag mo tan. Ano na? Kanak man nga rod. Kanak man ni auntie. Salamat. Naimas? Naimas niya. Nagimas niya. Doon ni manong mo. Ay. Yan ang nandiyan. Biliit. Biliit. Ano niya naga ni manong mo? Joshua. Joshua. Ni manang mo. Yan naga na. Manang Ira. Yan may isang manang mo. Manang KK. KK. Tapos, si kanya nagan mo. Jacob. Si Jacob. Papa Nam. This is their kind of like a patio something. Inya na ita. Ay! Hamba na ita. Pabayam na ita. Makatoy. Sino na dito? Ha? Sino na dito eh? Ay!